Нумаях пулмасть чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви хӑйсен ирӗкӗпе вут-кӑвара хирӗҫ кӗрешекен чи лайӑх ушкӑн тата пушарнӑй конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак сумлӑ ята Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар ялӗнче пурӑнакан Александр Шлифанов ҫӗнсе илчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Александр Шлифанов Хутарти хӑйсен ирӗкӗпе пушара хирӗҫ кӗрешекенсен ушкӑнне пуҫарса яраканӗсенчен пӗри. Ҫак тытӑма вӑл Пукрав Ҫветтуй Турӑ ячӗпе хисепленекен чиркӳ настоятелӗ Алексей Чумеринпа пӗрле 2013-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Хальхи вӑхӑтра пушара сӳнтермелли техника вырнаҫнӑ ҫӗрте унччен колхоз боксӗ пулнӑ. Хуҫалӑх салансан Александр Шлифанов ҫурта хӑй ҫине куҫарнӑ. Машина юсамалли мастерской уҫнӑ. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсен ушкӑнне йӗркелеме тытӑнсан ҫурт халӑхшӑн усӑллӑрах пулӗ тесе шутланӑ. Кунтах пост йӗркеленӗ. Пӗрремӗш йывӑр тиевлӗ ЗИЛ машина унта кӗртсе лартни ушкӑншӑн пысӑк ҫӗнтерӳ пулнӑ. Ҫакӑнтан пушарнӑй пурнӑҫӗ пуҫланнӑ та Александрӑн. Хамӑр ҫамрӑксене пухса ҫак машина пӗтӗм сӳтсе пӑрахса ҫӗнӗрен пухрӑмӑр. Светлана Леонидовна Сергеева патне ВДПна пырса обращаться турӑмӑр та вӑл пире урӑх двигатель илме пулӑшрӗ укҫа-тенкӗпе. Вара эпир ҫак ун укҫипе двигатель илсе лартӑмӑр, машинӑна хӑта лартнӑ хыҫҫӑн вара эпир хамӑр Шумӑрле районӗнчи Пелӗк сельский поселенине, ял поселенине пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Малтанах пушар хуралӗнче тӑватӑ ҫын пулнӑ. Паян вара вӗсем 17-ӗн. Сакӑр ҫул хушшинче хӑйсен ирӗкӗпе ҫулӑмпа кӗрешекенсем патне 150 ытла шӑнкӑрав килнӗ. Ушкӑн Хутар, Якӑртушкӑнь, Тӑванкас, Турхан, Юманай ял тӑрӑхӗсене тимлесе тӑрать. Вӑрнар, Элӗк районӗсенчи ялсене пулӑшупа ҫитни те пулнӑ. Вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешсе пухнӑ опыт тата унччен тӗрлӗ шайри конкурссене хутшӑнни Александр Шлифанова хальхинче ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Вӑл сӑмах ваклама юратмасть, анчах ӗҫре ӑна ҫитекен сайра. Техникӑна юсавлӑ тытасси Александр тивӗҫӗ, юратнӑ ӗҫӗ тата профессийӗ. Маттур та йӑрӑ, ҫивӗч ыйтусене ҫийӗнчех татса пама пултарать. Уҫӑ чунлӑ, ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулни курӑнать. Раҫҫей шайӗнчи конкурса лекиччен вӑл ушкӑнпа пӗрле темиҫе ҫул муниципалитет, республика тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ тупӑшусене хутшӑннӑ. Теорире те, ӗҫре те ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Александр Шлифанов кӑҫал анчах мар, 3 ҫул каялла Иваново хулинче 37 команда хушшинче иккӗмӗш вырӑн хӑй йышӑнчӗ. Пирӗн команда ун чухне ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнса кӑҫал Приволжский федеральный округра вӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи пӗрремӗш конкурс пандемие пула кӑҫал онлайн мелӗпе иртнӗ. Унта хутшӑнакансем теори тӗрӗслевӗнче ӗҫ сыхлавӗн йӗркисене, пушар тактикине, васкавлӑ пулӑшу пама пӗлнине кӑтартса панӑ. Практикӑна вара ятарлӑ тумтир тӑхӑнассине, чӑрмавсем урлӑ тухассине, автомашина ҫумӗнчи пушар ҫаннине пухса салатассине тата ытти хӑнӑхтарусене кӗртнӗ. Раҫҫей конкурсӗн ҫӗнтерӳҫине ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче Хусанта чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Дмитрий Макаров.